Phre achiklo niphai 18 arni Karbi Anglong Live apherangke ahin pen Bokajan angkang along non kevangji Phre niphai 20 pen 24 an ni pho apharman aphan Hindu anim kekroi arat atum Durga Arnam aphan kardom ajaimek kepaman ponji along ko-an angdengsi kachesik kachedang ponbom ma pu abirta kiri pon. Bokajan Sub Division angkang keparlo along prekjam adim along non kevangji Phre niphai 20 pen 24 ni pho apharman an Durga Puja ketalon dunji aphan ardi dojot pen kesik kedang pangcheng pon asonsi thek pon longlo. Bokajan Sub Division angkang along pangrumpet long 50 anbak adim along Durga Puja talon ponji. La ketalon ponji adim along anta kemesen keme-et pen kepachun ponji aphan Puja Committee lapen VDP atum aphansi arpu chepek ponlo. Labangso ajaimek asek kangri kangkrang lapen kachebohong kachingchek kepave pondetji aphan Bokajan SDO Civil lapen SDPO atum minkhat ponlo. Halapu Durga Puja akumlin kethi pon atum sitame puja arni nangtebokbom ajok ajo anerlo apor sitame dode sangsipin pensi asai klem ponbomlo. Lapen halapu Durga Puja ketalon kekroi arat atum tame puja aphan hithi kulat malom pe ri akimi kejor kenam ponsi chesik rintilo. Pinpur tame Durga Puja lake West Bengal along jasemet Hindu anim kirim Bengali atumsi labangso arong aje kekroi lapen ketalon pon. Bonsitame nonke Karbi Anglong arlo jasemet Bokajan Sub Division keparlo along ta vangbom vangbom pen pining an abangke long 50 sose adim along Durga Puja talon ponpo. Hindi बोलूँ? हाँ। इस साल तो ज़्यादा नहीं है, कम है। पिछले साल ज़्यादा गया था। हाँ। लेकिन इस साल मूर्ति बनाया, ऑर्डर कम आया है इस साल। अच्छा, कहाँ कहाँ आप लोग मूर्ति भेजता है? हम लोग तो यहाँ पर ही जाता है, गरम पानी, सरियाजान। हाँ। इस साल तीन टू दीमापुर में गया, यही। हाँ। ज़्यादा दूर नहीं गया। कार्बी आंगलोंग से बाहर वो नहीं, और डिलाई गेट, हाँ। डिलाई गेट जाता है। इस बार गोलाघाट ये सब? नहीं, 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 नहीं। जोरहाट उधर, नहीं। उधर नहीं जाता। हाँ। अच्छा, कितना दिनों से आप लोग ये मूर्ति बनाने में लगा है दुर्गा पूजा का? ये मार्च महीना से। मार्च महीना से आप लोग बना रहे हैं। अभी तक कितना बनाया होगा? यहाँ पर मूर्ति अभी तो डेली मूर्ति ऑर्डर हुआ है 15 पीस। 15, हाँ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.